يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. عباد الله، فإني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Лакха волча Дала Къуръан чу шийх кхера яхача амрашца дӀахетта, лакха волча Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء. Йоах лакха волча Дала, хӀай иман дилла, ва нах, йоах лакха волча Дала, шо дий хьона кхераш хилалаш, йоах. Шоаш хьакхелла, шоаш доалахьа деш волча Далла кхераш хилалаш шо, йоах. Из фу Даьла ва аьнна аьлча, шо дий хьона цхьан дегӀах хьакхелла Даьла ва из. Цхьан дегӀах. Цу дегӀах дий хьона цхьаькха дегӀ хьакхелла. Адамий дегӀ, маӀа сага дегӀах цхьаькха дий хьона дегӀ хьакхелла, Адам, Хьава да-кх цига дувцар. Цул тӀехьагӀа яххера а дий хьона, цох дий хьона шо дӀадоаржадаь, цу Адамах, Хьавах дӀа а доаржадаь, шох адамаш даь, кхалнах баь, маӀанах баь, яххера дий хьона шох адамаш даь, иштта дий хьона вола Даьла ва из, йоах, цу Даьлах кхера деза шо, йоах лакха волча Дала. Цу Даьлах кхерар сенгахьа хила деза аьнна аьлча, бусалба саг Даьла хьакъ лорадеш мо адамий хьакъ лорадеш хила веза. Иштта дий хьона из адамий хьакъ Дала дий хьона мала хьакъ деннад цу адамашта, кхалсага мала хьакъ деннад бусалба дино, маӀа сага мала хьакъ деннад, мала боарамаш да Дала оттадаьраш кхалнахаи маӀанахаи юкъе. Фуд дий хьона лакха волча Дала цу кхалнахагара хьадехаш долаш, цу маӀанаха Дала тӀадилла доацаш. Е масала дий хьона фуд цу маӀанахагара Дала хьадехаш дар, цу кхалнаха тӀадилла доацаш. Иштта дий хьона дукха ахькамаш, бехкамаш да. Таханара вай къамаьл, иншааллахӀ, цу кхалсага хьакъехьа долаш дола цхьацца дола белхаш хьоахадергда вай, хӀана аьлча дий хьона, дерригаш вай дувца эттача вайна дукха ха еза, хӀана аьлча дий хьона, أحكام النساء яхаш долаш дола дакъа, кхалнахаца дувзаденна долаш дола бусалба дина ахькамаш, фикъхӀ да-кх из, бусалба дина кхетам. Из хьо дий хьона тахка волавелча, из хьо дашха волавелча, дукха дий хьона хӀама да бусалба динагахьа цу кхалнаха хьакъехьа хьаденар. Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха дий хьона белгалдаьккхад из. Из кхалсаг дий хьона, لقد كانت المرأة قبل الإسلام في بعض مجتمعات الجاهلية تعيش فترة عصبية. Из кхалсаг мишта яр аьнна аьлча, е бусалба дин хьадалалехь мишта хиннад цу кхалнаьха хьал, е бусалба дин хьатӀаденачул тӀехьагӀа цу кхалнаьха хьал мишта хувцаденнад, малагӀча оагӀорахьа хувцаденнад цу кхалнаьха хьал. Фуд Дала дий хьона цу жахӀили замангахь хинна-хинна, яххера е бусалба дин хьадарца, бусалба дино цу кхалнаьха тоадаьр фуд, бусалба дино цу, бусалба динца лакха волча Дала из элча вайтарца, صلى الله عليه وسلم, хьалха замангахь хинна доацаш, цу кхалнаьха хьакъехьа хийцар фуд, из хар а тоам ба-кх бусалба сага. Цудухьа дий хьона из ха хьавеча, вайна ха деза дий хьона, юха хьажа деза вай, из элча хьавалалехь, صلى الله عليه وسلم, الحال الاجتماعي аьле оал цох. То есть общество юкъе дий хьона хинна долаш дола хьал мишта хиннад. ЧӀоагӀа дий хьона ирча хьал хиннад цу кхалнахаца дувзаденна долаш дола хьалаш. Мушрикинашта юкъе жахӀили замангахь, е дий хьона насарашта юкъе, жугташта юкъе, е дин хьадалалехь, е ислам дин хьадалалехь, кхалнахацара теркам чӀоагӀа дий хьона ирча хиннаб, гӀийла хиннаб, цхьаккха дий хьона йоаца хӀамаш мо мара дий хьона цу кхалнахаца теркам хиннабац. Цудухьа дий хьона лакха волча Дала цу кхалнаьха сий деш а, цар лерхӀам беш а дуккха белхаш белгалдаьхад-кх. Уж белхаш мишта хиннад аьнна аьлча, саго ший лоӀамах деш хӀамаш хиннадац уж. Наха лела ма дой яхаш леладеш цхьацца белхаш хиннад цу кхалнаьха хьакъехьа. وقد كانوا يكرهون ولادتها. Уж, дий хьона, нах цу заманга пайхамар валалехь, صلى الله عليه وسلم, пайхамара дин довзалехь, баьха болаш бола нах, валлахӀи, из кхалсаг дунен чу ялар дезаш хиннабац цӀаккха а. ВаллахӀи, из кхалсаг, из кхал бер, из йиӀиг, дий хьона, Ӏаяр дий дунен чу, цун из кхал бер дар дезаш хиннабац уж мушрик нах. Из гоама долаш хиннаб уж. فمنهم من يدفنها وهي حية تحت التراب خوفا على نفسه من العار. Цхьаццабараш бар, дий хьона, хӀа, аьнна, дий хьона, укх сахьате шийна из йиӀиг, дий хьона, Ӏайича, из кхал бер, дий хьона, дунен чу даьлча, шийх, дий хьона, бехк баккхар кхераш а, шийх, дий хьона, дӀа наха юкъера ший моттиг кегаялар кхераш, е шийна эхь тӀадар кхераш, сиха вале, дий хьона, дийна йолча лаьтта дӀайолалур цар из, йоах, из кхал бер. Дийна долча из бер, дий хьона, лаьтта дӀа а деле, лаьтта дӀатӀахьакхе, дий хьона, дӀаболхараш, йоах. Из безалхо, из йиӀиг хьалкхера кхераш, е, дий хьона, шийна яьлча, дий хьона, наха дӀахар кхераш. Цунна дукха бахьанаш хиннад, керттера бахьан фу хиннад аьнна аьлча, цу юкъе, цу кераста наха юкъе, дин ца долаш болаш болча наха юкъе, Элча, صلى الله عليه وسلم, шоашта юкъе ванза болаш болаш болча наха юкъе дӀаэтта, дий хьона, эрсий меттала аьлча, устой хиннай из иштта. Из бахьан долаш, дий хьона, хӀа, дий хьона, дӀа чу бехк боаккх, укхо бехк боаккх, хӀа, кхаьннена веана юкъе барт кхет, дий хьона, е хӀама бан дезаш дац аьле, е хер дӀа виъла вар, дий хьона, царех ца оалаш, иштта, дий хьона, цу Ӏасабий наькъа тӀехьа из, дий хьона, харц гӀулакх, шийла Ӏума воацаш, шийна дезе ца дезе, дӀа нах вадда яхаш дола деша тӀагӀолла да, цу кхалнахаца из болх лелабора цар, йоах. Иштта, дий хьона, ومنهم من يتركها تبقى في حياة الذل والمهانة. Цхьаццабараш бар хьона царех, дий хьона, из дийна йитача, дий хьона, цхьа геттара ийша йолча моттиг царна дӀалора цар, йоах, цу кхалнаха. Цхьа, дий хьона, цхьа ӀотаӀа, дий хьона, хӀама яр из, йоах, из кхалсаг цу замангахьа, цхьаккха, дий хьона, лерхӀам боацаш хӀама яр из, йоах. Е хер, дий хьона, Дала Къуръан чу из хьал белгалдоаккх, Дала Къуръан аятаца дӀачӀоагӀдоаккх из хӀанз е хьал. Мичахьара денад из, дий хьона, из 1400 шу хьалха хинна хӀама ма дий, мичахьара денад из, ма яхалга, дий хьона. Из 1400 шу, е хьадалла, е сигаленаш, лаьттанаш хьалоаттаяь волаш вола АллахӀ, رب العالمين волаш волча АллахӀо ший китаб чу, бакъдолаш долча китаб чу хьабелгалдоаккх из. Лакха волча Дала фу йоах Къуръан чу: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Царех саг вий, йоах, цунга хоам беча, хӀа, хьанехк йоӀ яьй хьона, аьнна, аьлча, юхьа тӀара, дий хьона, лир дӀадодар цун, йоах. Бос дӀабодар цун, йоах, юхьмараш хувцалора цун, йоах, из хьахезача. Цхьа ӀотаӀа волаш хулар из, йоах, ийша волаш хулар из, йоах, гӀайгӀа тӀа йоагӀар цун, йоах, лакха волча Дала. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Иштта, дий хьона, цу адамех, дий хьона, лоралора из, йоах, шийга баьккха болаш бола кхы, дий хьона, царна дӀахазар кхераш. Наха лоралуш хулар из, йоах. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. ТӀаккха уйла е оттар из, йоах, дий хьона, лаьтта хьааьккха, кӀоаг Ӏобаьккха, дий хьона, из лаьтта дӀатӀахьакха, дий хьона, дӀайолалургья из ер, е, дий хьона, яха ютаргья из ер, аьле, хоржам бе оттар из, йоах. Иштта дар цар, йоах. ХӀаьта лакха волча Дала цар леладеш белхаех, дий хьона, цар леладеш, цу заман леладеш долаш белхах, дий хьона, лакха волча Дала бехк боаккхаш, мича, дий хьона, ийрча, дий хьона, хьикмат доацаш, мича, дий хьона, цхьаккха, дий хьона, хьаькъале доацаш хӀама да-кх цар леладер яхаш, лакха волча Дала иштта царех бехк боаккх. Из бахьан долаш лакха волча Дала, дий хьона, Таквир яхаш дола сурат чу: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Цу, дий хьона, Ӏодеш берага хоаттад Дала, дий хьона, сигаленаш хьахьарчаргйолаш дола ди да хьона из, лоамаш Ӏохоарцаргдолаш дола ди да хьона из. Иштта, дий хьона, фордех, дий хьона, цӀийгйолаш дола ди да хьона из. Деррига уж хӀамаш Ӏохоадеш метте, из ди да хьона кхоана къематди. Из Ӏодаь долаш дола берага хоаттаргдолаш дола ди да хьона из. Фу бахьан долаш дийра хьо цар, аьнна. Фу бахьан долаш, цу йиӀигашка хоаттаргда хьона лакха волча Дала, йоах, цу кхалберашка. Фу бахьан долаш йийра хьо, мала цхьаккха, дий хьона, бахьан дарий хьо, дунен чу долаш а, дий хьона, хьа са чура дӀадахийта, хьо лаьтта дола хьо бер, цхьаккха бахьан дарий, аьнна, дий хьона, иштта лакха волча АллахӀо хоаттаргдолаш дола доккха ди да хьона из къематди, йоах лакха волча Дала, къематдийнахьа, дий хьона, цар даь долаш дола хӀама мел доккха дӀахайташ. Иштта хиннай кхалсага моттиг бусалба дин хьадалалехь. Цудухьа, дий хьона, тахан бусалба наха шоай дин ца довзара а, дӀа кераста наха сов тарбаларах а, сел чӀоагӀа, дий хьона, цу кераста нахацара хӀама, дий хьона, мерза денна, сел чӀоагӀа царна тарбала, царна товр де, цар духар духа, цар, дий хьона, мотт лебе, цар, дий хьона, Ӏадат леладе, цар гӀулакхаш леладе, царна товр дар де гӀерташ бусалба наха бусалба дин кераста нахагара хьаийду тахан. Бусалба наха шоай дин ца довзара, кераста нах тахан бусалба наха дин хьехаш ба. Хьанех да динул ислам, кхалсага дий хьона хьакъ доадеш дин да из. Кхалсага дий хьона дукха боарамаш оттадаьд цу бусалба дино яхаш. Амма бакъда хьо юха хьежача дий хьона тарих дий, истори. Хьо цунга юха хьежачул тӀехьагӀа цу бусалба дино оттаяь йола моттиг мел йоккха уйла е тоам ба бусалба сага. ТӀаккха мишта хиннай из дӀахо дий хьона, из бераш дий хьона доадеш хиннад цар. Амма бакъда даха диса долаш дола бер, кхалбер, зиаг, цунна фу дора цар аьнна аьлча, والمرأة في الجاهلية ليس لها حظ في الميراث مهما عانت من الفقر والحاجة. Хьажал, из кхалсаг мишта яр аьнна аьлча, цхьаккха дий хьона шийгахьа дий хьона дакъа доацаш хӀама яр из, йоах, из кхалсаг хьалкхийча а, масала, цун да-нана дӀадаьнна хӀама хилча, масала, цхьаккха дий хьона наследство хӀама лацар цар цунна, йоах. Ирс дий, цу ирсах дий хьона хӀама эцаш бацар уж, йоах. Мирасах. Цхьаккха дий хьона шоай луш бацар уж цунна, йоах. Мел чӀоагӀа из къе яле, мел чӀоагӀа хьашт долаш яле. لأن الميراث يختص بالرجال, хӀана аьлча цу заманга дий хьона духьал маӀа нах мара дий хьона ирс эцаш хиннабац, маӀа наха юкъе мара хӀама дӀа-хьа декъаш хиннадац, цу кхалсага хӀама кхоачаш хиннаяц. Иштта дий хьона, بل إنها كانت تورث عن زوجها الميت كما يورث سائر المتاع. Кхыметтел дий хьона, цу кхалсага фу дора хой хьона цар, йоах. Масала, да тӀера дӀаваьннавий цун, е мар тӀера дӀаваьннав цун, масала. Цу мирас царна, наоборот, цу маьра хӀама, е цу даьгара хӀама, е цу вешийгара хӀама, масала, дий хьона, хьакхача дезаш дий цунга, гаргало бахьан долаш. Наоборот, дий хьона, цунна хӀама дӀадаларал ма яхий, Ӏам дий хьона, наоборот, дий хьона, из кхалсаг дӀакарайодар, йоах, цу маӀа наха. Масала, мар веннав кхалсага. Из кхалсаг дий хьона, шоай лой дий хьона, урду хьаийце, дӀайохийтар цар маьре, йоах, ший кара хӀама доацаш. Е, масала, дий хьона, цар доалехь хулар из кхалсаг, йоах. Царна чулатташ. Мишта? Масала, дий хьона, цу даь дий хьона, воӀага дий хьона, масала, дий хьона, хьакхача дезаш дола ирс, цу ирсаца из кхалсаг цун доал кӀал юсар, йоах. Е, масала, мар веннав, мар вусаш дий хьона, цу кхалсага дий хьона, гӀулакх дий хьона, бокъонца наследство санна дий хьона, из кхалсаг цунна дӀакарайодар, йоах. Иштта хиннад цар хьал, бусалба дин хьадалале. Из мегаш хиннад цу наха царна. ТӀаккха: وكان الجمع الكثير من النساء يعشن تحت زوج واحد حيث كانوا لا يتقيدون بعدد محدد من الزوجات. Иштта дий хьона цхьаккха боарам боацаш истий хьакхоллаш хиннаб цар. 10, 20, 30, масала, сесаг я яхаш хиннад. ТӀаккха цар хьакъ дий хьона дӀакхоачаш хиннадац, цхьан кхалсага вокх хьакъ. Лакха волча Дала бусалба дин дий хьона хьаоттаяь, лакха волча Дала элча вайта, صلى الله عليه وسلم, боарамаш оттадаьд, маӀа сага дий хьона йиъ сесагал тӀехьа ма вала аьнна, масала, хӀана аьлча дий хьона ший хьакхелла волаш вола саг, ший хьакхелла долаш дола адам АллахӀа дика хов, цо лургдар фуд а, цунна дӀахьулдаргдар фуд а, цунна тӀадилла шер фуд а, цо доккха къамаьл дой дий хьона, цунна дӀахьулдаргдар дий хьона, кхы совленна цунна дӀахьулдаргдоацилга АллахӀа ха а ховш, адамий хьалаш ха а ховш, АллахӀа Ӏооттабаьб из боарам, оттабе безача хана. Цудухьа дий хьона, Ӏа цар хьал дий хьона иштта дар хьона, йоах. Цул тӀехьагӀа дий хьона, хӀанз замаш дӀаяхарца, лакха волча Дала дий хьона дин белгалдаьккха, элча вайта, صلى الله عليه وسلم, бакъдолаш дола дин, цӀена долаш дола динул ислам, тахан адамаш доадаь долаш дола дин ислам, тахан бусалба ба яхаш болаш нах когаш ӀотӀахьакха долаш дола динул ислам, бусалба наха юхамачча тесса долаш дола динул ислам, цхьаккха дий хьона цунца теркам боацаш, цхьаккха дий хьона цунца оагӀув боацаш, тесса долаш дола динул ислам хьаденад. Из динул ислам дий хьона ший цхьа Дала даькъалваьчо хьаийцад, бакъдолаш дола дин дий хьона цо къоабалдаьд. Цхьа Дала дий хьона, цхьаккха дий хьона шийна дика доацаш витар дий хьона цо букъ тӀа дӀаверзаваьв. Амма бакъда дий хьона Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه, цо фу йоах хьажал, цу кхалнаьха хьакъехьа. Тахан дий хьона динул исламо цу кхалнаха даь долаш дола дика мел да белгалдоаккхаш. والله, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба, إنا كنا في الجاهلية ما نعد للنساء أمرا حتى أنزل الله تعالى فيهن ما أنزل وقسم لهن ما قسم. Лакха волча АллахӀа аз дув буъ шоана, йоах, цхьаккха цу кхалнахаца лерхӀам болаш нах ма дацар тхо, йоах, лакха волча АллахӀа цар хьакъехьа Ӏодоссадаь долаш дола аяташ Ӏодоссадаллалца, цар лерхӀам беш цу кхалнаьха. Цу кхалнаьхи доагӀашхой ба шоана, е кхалнах, е хӀама да шоана, е хьакъ да шоана укх кхалнаха дӀадала дезар аьнна, лакха волча Дала аяташ Ӏодоссадаллалца цхьаккха теркам ма бацар тхо, йоах. Тахан кераста нах ба даггара дий хьона хьал Европера денз царна Ӏа дий хьона, бусалба нах дий хьона, цхьаккха дий хьона из дац, кхалнах лай хьабаьб, кхалнах дӀахьулъяьй цар, кхалнах цхьаккха хьакъ дац дий хьона, кхалнах бокъонца чулатта лай санна ба, средневековье я из яхаш, тахан бусалба ба яхаш бола нах, укх мехка багӀаш болаш бола нах тӀехьа, цу даӀвата хьал, цу керастаний даӀвата, бусалба дина даӀвата дӀа а бирза, из даӀват хьаллаьца конференцеш еш, нах вӀашкабетташ, феминизм яхаш йола идеологи. Из юкъе яккха гӀерташ тахан вай мехка лелаш нах ба. Феминизм яхаш йола хӀама фу я аьнна аьлча, тахан эрсий меттала дош дӀаалара, Ӏа мел чӀоагӀа цун маӀанаш Ӏа Ӏочудехке дий хьона, цун хьакъикъат дий, цун сущность хьона фу я ца хайча, дешаш-м разно аргда. Наха, масала, риба могаргья, базар я ер яхаш. Ӏа цох базар я алара, риба хилар дӀа мича доал цун? Наха дий хьона, масала дий хьона, корта болабеш дола хӀама могаргда, къаракъ аьнна цӀи яьккхац, кхыдола цӀи тулл цар цох. Амма бакъда из хьарам хилар дӀадалац цох. Из мо мара дий хьона, цун маӀан фуд цар, цу лоаца болаш бола болх малагӀа ба аьнна аьлча, цар йоах дий хьона, маӀа саги кхалсаги цхьан уровне хьабе беза вай йоах цар. МаӀа сага праваши кхалсага праваши цхьатарра я йоах цар. Из даӀват дахьаш, тахан кераста наьха даӀват, бусалба наьха даӀват даггара дӀадеш латтача метте даӀват дӀа ца дайташ, ишколе дий хьона дийша нах дӀа ца буташ, берашта дий хьона хьеха везача дий хьона берашта хьеха ца хеташ, хьужаре хьаеча везача дий хьона хьужаре хьа ца елташ, маьждиге хьаде везача маьждиге ца делташ. Даггара дий хьона бусалба дин додаш моастагӀал долаш, бусалба дина даӀвата додаш моастагӀал долаш, цу юкъе гӀолла дий хьона кераста наьха дий хьона Европера Ӏодена долаш дола феминизм яхаш долаш дола даӀват, из дий хьона оттаде гӀерташ, адамаш лелар, гӀалгӀа я яхаш йола кхалсаг, бусалба я со яхаш йола кхалсаг, валлахӀи, бусалба хьо ца хилча, бусалба дин чура хьо дӀаараяьлча дий хьона, гӀалгӀачо, наӀая гӀалгӀачо дий хьона дувцаш йоацаш долаш дола хӀамаш дувц, со феминистка я, сона дий хьона кхыйола нормаш я, со укх метте яхар мара дий хьона хӀама дац, дӀахо со феминистка я яхаш кхалсаг лелар, из боккха бала ба, из доккха фитнат да. Фу йоах цар аьнна аьлча, цар йоах дий хьона, кхалсаги маӀасаги цхьан уровне ба йоах цар. Кхалсаг отдельный дий хьона оагӀув яц, маӀасаг отдельный оагӀув яц, цхьатарра я цар праваш йоах цар. Масала дий хьона, цу кхалсаго леладеш дола гӀулакхаш, маӀасаго леладеш долаш дола гӀулакхаш хьалеладе деза цо йоах, ший безам бар леладе деза цу кхалсаго йоах цар, хӀана аьлча маӀа нах дий хьона, царца уровнять бе беза вай уж йоах. Хьаькъалца а, шарӀанца дий хьона вӀашта ца доагӀаш дола хӀамаш да уж. Хьал хьаькъалца а, хьал шарӀа дӀадаьккхача, хьаькъалах Ӏа хьаийцача, хьаькъало тӀехьа бакъде йиш йоацаш хӀамаш да из. Из белгалдоаккхаргда вай, вай дика кхетаргдолаш. Хьажал дий хьона, цкъарчоа дий хьона, хьо хьаькъалга из хьо дулла везача. Масала, валлахӀи, вай шарӀ ца дийцача, масала дий хьона, тахан адамаш дий хьона хьаькъале хила гӀерташ да. А, йоах цар дий хьона, тахан дий хьона, вай дий хьона, средний века чу даха вай йоах, средневековье чу даха вай йоах, вай хьалдала деза йоах, вай прогресс хила еза йоах, вай гӀалгӀай дий хьона чӀоагӀа отставать деш да вай йоах цар. Дика да дий хьона хьаькъалга дулл вай, кхалсаги маӀасаги цхьатарра хьабе гӀерташ болаш бола нах. Цар хьакъ дий хьона цхьатарра оттаде гӀерташ болаш бола нах, цар праваш цхьатарра е гӀерташ болаш бола нах. Ай, из кхалсаг, маӀасаг хьакхоллар тӀехьа башха ма дий дий хьона. Цхьатарра ма дац цар хьакхоллар. Кхалсаг дий хьона, цун дий хьона ший дегӀ да, масала, хилкъат да цун. МаӀасага дий хьона ший дегӀ да, масала. Кхалсага ший дий хьона тӀабиӀат да, характерный дий хьона оагӀув оал цох, эрсий меттала аьлча, тӀабиӀат оал цох Ӏарбаша. Дала дий хьона цунна цхьа тӀабиӀат деннад, маӀасага кхыдола тӀабиӀат деннад, масала. Кхалсага, масала, дий хьона ламаз ца деш йолаш йола ханаш еннай, цо ламаз де йиш йоацаш цунна лазар долаш ханаш еннай, маӀасага енна яц уж ханаш. ТӀаккха башха хьакхеллаб уж АллахӀо, хила йиш йолаш бац уж, цхьатарра хила йиш йолаш бац уж. Цу кхалсаги маӀасаги хӀама цхьатарра хила йиш йолаш дац. Хьо нагахьа санна уж цхьатарра де воале, е белхаш дий АллахӀо Ӏооттадаь долаш дола, е боарамаш, уж хьавӀашагӀтоха деза, а тохалургдий хьона уж вӀашта? Тохалургдий из, вӀашагӀтохалургдий из, хьавӀашагӀдоалалургдий из, доалалургдац. Кхалсаг дий хьона ийша кхеллай Дала дий хьона, дегӀа ийша кхеллай из, хьаькъала ийша кхеллай из лакха волча Дала. ХӀана аьлча, маӀасаг чӀоагӀа кхеллав, дегӀа низа а, дегӀа а, оамала чӀоагӀа кхеллав лакха волча Дала маӀасаг. Хьаькъалга диллача дар да из. ШарӀанга Ӏодиллачул тӀехьагӀа лакха волча Дала дий хьона кхалнаха тӀадийхка дий хьона бехкамаш да, отдельно кхалнахаца цхьана дувзаденна долаш. МаӀа наха тӀадийхка бехкамаш да. Масала, Дала дий хьона гӀазот тӀадилла дац кхалнаха, маӀа наха мара тӀадилла дац из гӀазот. Масала, дий хьона лакха волча Дала дий хьона маӀа наха тӀадилла декхараш да: «الرجال قوامون على النساء». Лакха волча Дала дий хьона маӀа нах тӀаоттабаьб кхалнаха, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Сенга оттабаьб уж? ТӀаоттабаьб уж, маӀа нах декхар баьб дий хьона напагӀа лоаттаде цу кхалнаха тӀа. Наоборот оттадаь дац лакха волча Дала. А шарӀанга диллача а, юха мача даккха йиш йоацаш низам хул цох. Цудухьа дий хьона уж белхаш тахан даггара призываш еш, из хӀама хьасомадоаккхаш, наха из мерза долийташ дий хьона лелаш. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа уж кхалнах, уж хӀамаш дувцаш лелаш бола кхалнах дий хьона хьиджаб тӀаювхаш хургба хьона. Бусалба динца дий хьона, хӀанз дий хьона йолаяь терминологи исламский феминизм яхаш. Исламский феминизм яхаш дола хӀама дий, Масала, хӀанз шо дика кхетаргдолаш мишта хургда аьлча, эрсий меттала, кафирский ислам аьлча мишта хургда? Валлахьи, хьашт йиш йолаш хӀама дий из? Из мо мара дий хьона феминизм яха дош, ислам яхаш долаш дола хӀама шоайла вӀаштӀехьа йиш йолаш дац. Нах Ӏехабе аьнна, цох кхыйолча цӀи тӀакхолла аьнна. Из юкъе яьккха, адамаш дий хьона тахан, кхалнах Ӏехабеш, хьалкхувш латта поколенеш Ӏехаеш, кераста нахаш дӀатарбеш дий хьона, уж белхий да долхаш. Цудухьа адамаш лорадала деза, къаьстта дий хьона школьникашта юкъе а, школьницашта юкъе а, геттара чӀоагӀа уж волнаш дий хьона, чӀоагӀа йолхаш я. ХӀана аьлча царна кхы хьаэца хӀама дац дий хьона, интернете багӀаш дийнахьа-бийсан. Царна дий хьона дас-нанас дӀахьехаш хӀама дац. Е дий хьона цар хьужаре яц, е цар дий хьона дӀахьехаш бола учителаш бац дий хьона, примерно болаш. Цар фу ду аьнна аьлча, цу интернете гӀолла кераста дин ма дий царна деррига латтар дий хьона. ТӀаккха дий хьона цу чу гӀолла дий хьона Ӏомалуш, Ӏомалуш, Ӏомалуш дий хьона царна дӀатарбийрза, бокъонца дий хьона цу бӀаргача дий хьона дӀачубаха мара ца безаш, кийча дий хьона царна из кхайкам латташ ба-кх тахан дий хьона. Цудухьа дий хьона цу кераста наьха даӀват да из, цар фу йоах аьнна аьлча, цар йоах дий хьона, ший мел долча хӀамагахьа маӀа нахи кхалнахи цхьатарра хьабе беза йоах цар. Кхыметтел дуккха кераста нах тӀа раьза боацаш даӀват да-кх из. Кераста волаш вола саг тӀа цо хьа ца эцаш даӀват да из тахан. Дуккха кераста нах ба цу феминизма духьал болаш. Наоборот, вай общество подрывать деш хӀама да ер, адамаш дий хьона хьайбе, хьисапе хьадеш хӀама да ер, полностью хаосный дий хьона хӀама да ер дий хьона, полностью общество жохеш хӀама да ер яхаш, кераста нах тӀа тахан цу хӀаман духьал еш ба, бусалба наха юкъе из хӀама маьрша долаш, интернете гӀолла а, вӀашагӀбетталуш а, хьанехк деш метте дий хьона вӀашагӀкхетаргда вай, хьал Ӏодувла, хьал ӀовоӀа, феминизма лаьца дий хьона конференци ергья вай, хьавеначун чай доттаргда шоана, активный участника дий хьона бонус лургья шоана, доккха хӀамаш дергда шоана яхаш, иштта дий хьона наха из мерздеш а, хоздеш а, иштта боьлхаш да. Цудухьа бусалба дино кхалсаг дий хьона ӀотоӀаяь яц, бусалба дино, наоборот, кхалсаг лакхъяьккхай, цу кхалсага лерхӀам лакха волча АллахӀо а чӀоагӀа дий хьона дукха бийцаб, Къуръан чу бийцаб, Элчано ше бийцаб, صلى الله عليه وسلم, хьал цу кхалсагаи маӀа сагаи хьакъ хьал лакха волча АллахӀа мел лакхдоаккх, бусалба дин хьадалале дий хьона хинна доацаш долаш дола хьакъ мел лакхдоаккх лакха волча Дала белгалдоаккх. من ذكر أو أنثى فهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Йоах лакха волча Дала, цӀена Ӏамал яь йолаш йола кхалсаг, цӀена Ӏамал яь йолаш йола маӀа саг, хьал кхалсага, маӀа сага юкъе лакха волча АллахӀо дий хьона, цу метте дий хьона кхалсаги маӀа саги цхьана вӀаштӀехьадоагӀа. Кхалсаг хьакъоастаяь маӀа саг яхац лакха волча АллахӀо. Оаха дий хьона цӀена Ӏамал еш, дина тӀа йолаш, мег йолаш дий хьона хьаена йолаш йола кхалсаг, дина тӀа волаш, мег волаш хьавена йолаш йола маӀа саг. Цу тӀа дий хьона дӀалаьтта болаш бола, цӀена Ӏамал яь болаш бола кхалнах, маӀа нах, оаха царна вахар дийна дергда оаха царна, мегаргдолаш дола вахар, дика вахар, хоза вахар оаха дийна дергда царна тӀа яхаш, лакха волча АллахӀо из вахар лургда оаха царна, из дуне тоадергда оаха цар, ахарат ди тоадергда оаха цар яхаш, лакха волча АллахӀо иштта кхаъ боаккх. Цу метте АллахӀо кхалнах хьакъоастабаьбац, АллахӀо цар хьакъ дита дац, АллахӀо цар хьакъ ӀотоӀадаь дац. Цул тӀехьагӀа иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад, Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, иман диллача наха нана Ӏайшат, иман диллача кхалсага йоккха пример йолаш йола кхалсаг я-кх Ӏайшат, Даьла раьза хилва цунна, Элчан сесаг, цун фусам-нана, رضي الله عنها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар хьона, йоах Ӏайшата: إنما النساء شقائق الرجال. Кхалнах бий, аьлар йоах, маӀа нахаца цхьана нийса латташ ба хьона, аьнна, аьлар йоах. Уж хьабаьнна моттиг цаӀ я хьона, аьнна, аьлар йоах. Цар хӀама ӀотоӀадаь дац хьона. Хьакъ дий Дала лорадеш дола хьакъ. Цу хьакъангахьа цхьатарра ба хьона уж, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун фу маӀан да аьнна аьлча, Ӏаламнаха цун маӀан даьккхад цу хьадиса. Цун маӀан да хьона: كالنصف من الرجل, ах маӀа саг вий, вон цхьа дий, цхьа дегӀ хилча мишта хургда, ах дегӀи, ах дегӀи. Из санна ба хьона аьнна маӀан да хьона цун, йоах. Кхалсаги маӀа саги. ӀотоӀаваь вац хьона уж кхалнах лакха волча Дала. Цар сийло лорадаьд хьона лакха волча АллахӀо. Цар дий хьона хӀама лорадаьд хьона, цар хьакъ лорадаьд хьона, аьлар йоах. ХӀана аьлча дий хьона, уж хьаарабалар моттиг цаӀ хиннай хьона. Иштта дий хьона, юхе дисача белхашкахьа лакха волча АллахӀо лорабаьб хьона уж, аьнна маӀан да хьона цун, йоах. ХӀана аьлча дий хьона, цу маӀа наьха хӀама дий хьона хьалдузараш уж кхалнах ба. Цу кхалнаьха хӀама хьалдизза дӀаоттадараш маӀа нах ба. Цудухьа дий хьона, кхоачаш долаш дола гӀулакх дий хьона, бокъонца йолаш йола общество, бокъонца йолаш йола жамаӀат, бокъонца йолаш йола шахьар, цунца цхьана хьахулаш я хьона, аьнна. Иштта маӀан да хьона цун, аьнна, дукхача Ӏаламнаха иштта хоза маӀанаш даьхад цу хьадисашта. Цудухьа дий хьона, цу Дала шийна лайна долаш долча белхашкахьа маӀа сагаи кхалсагаи юкъе боарамаш къоастадаьд. ХӀана аьлча дена, уж цар хьакъ цхьатара даь дале а, уж хьакхоллар цхьатара даь дале а, лакха волча АллахӀо царна юкъера боарамаш шийна лайнаш беса Ӏооттадаьд. Цу боарамашта раьза воацаш волаш вола саг, из боарамаш дезаш воацаш волаш вола саг, вай АллахӀа лорадолда, из саг керастал деш ва. Масала, йоах цо дена, Дала Къуръан чу йоах: «الرجال قوامون على النساء». МаӀа нах дена лакха волча АллахӀо кхалнаха тӀа оттабаьб йоах лакха волча Дала. Из ма яханге дена, цун маӀанаш фуд? МаӀа саг АллахӀо да ваьв цу кхалсага аьнна маӀан да цун. Цун мутӀахьа хила декхар я из аьнна маӀан да цун. Цо яхар де деза цо яхилга да из. Цун мутӀахьа хилар, цу мара из мутӀахьа хилар, АллахӀа мутӀахьа хилар яхилга да из. Иштта дена цу маӀа наха доагӀа из, из мо. Цун маӀан да маӀа саг дена кхалсагага хьажа везаш ва, кхалсага напагӀа лоаттае везаш ва, из хьайоалаяь Ӏохоаяь дена вижа аьлча волаш вац из. Эггара керттера бахьан тахан, уж бахьанаш тӀекъера, из феминизм яхаш йола хӀама, из бӀеха идеологи, из ерзар бахьан, из наха юкъе дӀа-хьа ерзар, из дӀаоттар бахьан фуд аьнна аьлча, маӀа нах дена шоай кхалнаьха хьакъ дӀа ца далар да. Масала, дена кхалсаг балха тӀа, дийнахьа-бийсан даггара ший балха тӀа я-кх из, Ӏуйрийна дӀайода, сайран чу йоагӀа. Мар дена цӀагӀа вижа вул. Цхьаккха дена хьашт дацаш хӀама доацаш. Кхалсаг дена, хийла дена, кхалсаги маӀа саги къаста мар-сесаг. Къаста уж шиъ, кхы бахалац уж цхьана. ДӀа-хьа къастача хана дена, фусам, хӀама вӀаштӀехьаяккха еза Ӏа хьай кхалсага, Ӏа аьлча дена, кхалсаго йоах: «Е цӀа са ду, йоах, дена, аз даьддар, йоах. Укхун укхаза хӀама дац, йоах». Шортига дена ший мотт хьаийца да укхун. Мотт ийца аравала везаш мара вацар, йоах, укх чу мел дар аз хьадаьд, йоах. ЦӀа даьр со я, йоах, машина ийцар со я, йоах, налогаш телар со я, йоах, лаьтта ийцар со я, йоах, деррига аз даьд, йоах. МаӀа саг коара аравала везаш ва. Из маӀа саг ва цо вутар, кхалсаг яц цо маӀа саго вутар. ЦӀи ма тосс цунна, хӀана аьлча Дала цӀи тасса аьннад. ТӀалакъ дена хьае езаш я, цӀи тассар маӀа сага хьакъ да. Амма бакъда дӀахо мел долаш дола белхаш дена юхамачча даьнна да, наоборот, кхалсаг маӀа сага когаметта, маӀа саг кхалсага когаметта ва. ТӀаккха иштта хьахулаш я из феминизм иштта хьахул, кхалнах дена дай оттар иштта хьахул, кхалнах хьакимаш оттар иштта хул, тахан кхалсаг хьаким дӀатӀехьаттачул тӀехьагӀа цецвала веза, хӀана аьлча хьа цӀен юкъе я из хьаким эггара хьалха. Хьа фусам чу Ӏа хьаким яьй цох. Ӏа хьайна цу кхалсага мар ваьв, хьо цу кхалсага сесаг хинна вах. ТӀаккха дена хьона да интернете бӀаргагу хьанехк даь дена, кхалсаг дена, министр хьанехк Ӏохоаяьй аьлча, хьо раьза воацаш вах, кхалнаьха дӀаденна тӀагӀар доал. Деннад, Ӏоденнад из эггара хьалха да. Цул тӀехьагӀа дена, е мо йолаш йола хӀамаш я, европейски направлени йолаш бола е нах бий, тахан ер дале а кхоана кхыйола европейски хӀамаш Ӏаш дац цар. БӀехадараш царел. Уж направлени йолаш бола нах дена дӀамаьрша боал вайцига. Цу тӀехьа дена бусалба наха шоай дин лорадар, шоай Ӏадат лорадар, шоай хӀама лорадар, тулжалдар, кераста наьха хӀама хьачудена, беха-беха дӀаоттачул. Ӏарбий мехка тахан феминизм яхаш йола хӀама даггара дена яьржаш латт. Кераста нах даггара йоаржаш. Е дина, е дин духьал мишта да ца ховш. Ӏаламнаха йоах, таханарча Ӏаламнаха, хьаькъале болча Ӏаламнаха, боккхийча Ӏаламнаха тахан е дин бахьан долаш дена, дуккха дена шоай ха, шоай дегӀамаш дена дӀаоттадаь латташ болча боккхийча Ӏаламнаха дена, укх уммата цӀихезача Ӏаламнаха йоах, е бусалба дин дохаде тахан эггара йоккха йолаш йола ниӀ я из, йоах, из феминизм яхаш йолаш йола ниӀ. Е дин хьо дохаде оале, цул йоккха йолаш йола ниӀ яц хьона, йоах, дена, из дин дохаде. Хьо хьажача тахан кхыметтел кхалнах, тахан ба-кх Ӏарбий мехка дена нах. Кхалсаг маьре йодаш хилча, вали яхаш долаш дола хӀама дий, вакалат де, вали яхаш хӀама да-кх. Масала, хьанехк даь саг да отта веза цунга, гӀолла мара, масала, мах хила йиш яц, мах хьабаь мара маьре еха йиш яц из. Из Дала оттадаь хӀама ма дий, вай оттадаь мичад из. Иштта мара мах хьахулаш бац. Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из вали воацаш, цун пурам доацаш, ши теш воацаш мах хургбац шоана, аьннад, никахь хургдац шоана, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цох раьза боацаш нах ба-кх тахан, бусалба ба яхаш нах ба-кх, цар фу йоах, кхалсаг маьрша йита еза вай, йоах, маӀа сага хьан вац из вали, йоах, цо саг йоалаеча хана. Кхалсага хьан ва из, йоах цар. Из Даьла дина раьза ца хилар да из, дина духьалвалар да из, динца иман ца дилар да из, динца керастал дар да из, Далла духьалвалар да из. Иштта дена дукха белхаш дувц цар. Баш-баш белхаш дувц цар. ТӀаккха дена цу белхашца тахан хьо уж белхаш хьо могаде эттача, уж хьо маьрша даха эттача, бусалба дин полностью дена дохаде дӀадоаккх, хӀана аьлча Даьла дена ахкамаш да уж, динца керастал хул цох. Из керастал дукха наха хет из духьала, дӀа а ваха Ӏа дена ши жӀарг хьаийца, е да кхера хьаийца, Цунах корта еча мара керастал ца ховш санна хет дукха наха. Из мурджиизм я из чӀоагӀа яржай. Наха хет из иштта. Ну, хетар из пайда бац. Наха хет вайна, масала дийна, со кераста ва аьнна цо аьлча мара саг кераста ца ховш санна хет. Амма бакъда дийна керастал доакъош да дуккха Ӏаламнах барт баь, е деррига уммата мел болаш бола Ӏаламнах, укх умматага мел йолаш йола теченеш дийна барт тайна, керастал доакъош да-кх, масала. Цхьадола керастал, масала дийна, куфр инкар, куфр джухӀуд, куфр нифакъ, керастал нифакъал наькъа тӀа хул, керастал дийна, Ӏа дийна, Дала дийна соцадаь долаш дола хӀама, явно парз даь долаш дола хӀама Ӏа парз дац аьлча хул, е Дала дийна хьарам даь долаш дола хӀама Ӏа хьарам дац аьлча хила йиш я керастал. Цу керастал куфру джухӀуд яхаш долаш дола керастал дий, иблисо даь долаш дола керастал доакъо дакъа да, Дала дийна Ӏа кхалнаха Ӏодехка долаш дола ахькамаш хьо хувца гӀертар. Е маӀа наха Ӏодехка долаш дола ахькамаш хьо хувца гӀертар, доккхагӀа долаш дола керастал да из. Вай Дала лорадолда, тӀаккха цун хьукма, дукхагӀа цу даӀвата хьукма куфре долаш дола даӀват да из, керастал даӀват да из, кераста нахагара хьадоладенна да из, валлахӀи бусалба наха пайдане хила йиш йолаш даӀват дац из, цунгахь пайда бала йиш яц бусалба наха. Цу тӀа дийна, из деррига фуд аьнна аьлча, бусалба наха кераста наха тарбалар да из. «من تشبه بقوم فهو منهم», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кераста наха дӀатарвеннар вий, йоах, моллагӀа наха дӀатарвалар, йоах Элчано, кераста наха яхац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьа нах хьаийца, хьо царех дӀатарвенна вале, царех ва хьо, йоах. Хьо дӀатарвеннача нахах ва хьо, йоах. Хьо кераста наха тарвенна вале, кераста нахах ва хьо. Бусалба наха хьо тарвенна вале, бусалба нахах ва хьо. Бусалба волча Ӏаьсий сага хьо тарвенна вале, масала, шахӀадат доагӀаш Ӏаьсий саг ва-кх, бӀеха никъ лелабеш, цунна тарвала гӀерташ хьо вале, царех ва хьо. Урках хьо тарвала гӀерташ вале, урках ва хьо, яхилга да из. «المرء مع من أحب». Шийна везачарца хургва кхоана къематдийнахьа саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кераста нах хьо безаш вале, цар Ӏадаташ хьо дезаш вале, цар гӀулакхаш хьо дезаш вале, тӀаккха дийна царца хургва хьо яхар унзара дийна кхерам ба из, лакха волча Дала бер, Элчано бер, صلى الله عليه وسلم. Из дийна бух дийна, из хӀама дӀаоттар, из даржар бух дийна, адамаш дийна, бусалба нах кераста наха тарбалар да. Тахан бераш хьо хьежачул тӀехьагӀа, ишколашка деша дагӀаш дола бераш, масала дийна, гӀалгӀай мотт ховш бац. ГӀалгӀай меттала ши дош дийна дӀакхетадеш бац дукхагӀбараш. Кераста наьха дийна прическаши, кераста наьха духараши, кераста наьха оамалаши йолаш, гӀалгӀа волаш, гӀалгӀашта юкъе хьалкхийна волаш, бусалба волаш вола саг, бусалба дин ладна дийна, бусалба дин дац. Масала дийна, вайнаьха гӀулакх, масала дийна, хилча а кхыметтел, адам хинна дӀавода волаш вола саг, цхьаккха маьхе воацаш, кераста наьха оамал тӀехьа волаш, ирча гӀулакха тӀехьа волаш. Бокъонца кераста наьха, да, Европера кераста наьха мо прическаш еш, цхьа хӀама тӀехьа баьнна лелаш, кегий нах ба, мехкарий ба, хьалкхувш латташ уже поколени. ТӀаккха из фуд аьнна аьлча, кераста наха тарвалар да из. Элчано нахьи даь долаш дола хӀама да из, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, лакха волча Дала Ӏадала хьикмат мишта да. Дала дийна къамаш кхеллад баш-баш, тайпаш кхеллад баш-баш. «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», йоах лакха волча Дала. Аз шуга баш-баш къамаш даьд аз шуга, йоах, баш-баш мотт лелабеш, баш-баш дийна оамалаш йолаш. Иштта дийна баш-баш тайпаш даьд аз шуга, тукхамаш даьд аз шуга, йоах, сенна даьд аз из, лакха волча Дала белгалдоаккх ший хьикмат. Хьикмат фуд, Даьла говзал я из. «لتعارفوا», шо вӀаший дика довзаргдолаш даьд аз из, йоах. Масала, яхаш, Ӏа хьай мотт битача, Ӏа хьай къаман Ӏадат дитача, къам яхаш дола хӀама сенца хьахулаш да? Керттера ши бахьан да, къам яхаш дола хӀама вообще шин бахьан тӀа латташ да. Хьалхардар дийна мотт ба цу къамо хьалебеш. Цхьан къамо хьалебеш болаш бола мотт вокх къама дийна тара боацаш. ШоллагӀа долаш дола бахьан да цу къаман Ӏадаташ да, гӀулакхаш да, масала, е къам дийна, хӀа, е гӀулакхаш доахаш, е хоза гӀулакхаш да ахаргахьа. Е, масала дийна, е къам дийна во гӀулакхаш долаш да, хӀа, иштта цхьа Ӏадат да цу хьанех даьча къамий, бӀеха нах ба уж аьнна. Иштта хьакъасташ шоай гӀулакхашца а, Ӏадаташца а. Бусалба дино хьона могадаь долаш дола Ӏадат, бусалба дина духьал доацаш долаш дола Ӏадат, бусалба дино хьога хьалеладе яхаш да. Хоза гӀулакх. Тахан хоза гӀулакх яхаш дола хӀама дӀадаьннад наха юкъе. Амма бакъда из хоза гӀулакх Ӏа маьждиге дийцача дӀаотташ дац из. Е Ӏа ишколе дийцача дӀаотташ дац хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. Хоза гӀулакх яхаш дола хӀама дас-нанас Ӏодолла дезаш да. Бер ара мел доалача хана, масала дийна, воккхача сагаца дийна, хьай къамаьл деча хана, масала дийна, е гӀулакх леладелахь, воккхача сага никъ ма хоадабелахь, айдиг, дайдиг хилалахь дийна, иштта ювцаш хилалахь дийна, иштта дийна, цхьа хоза гӀулакх дийна, цу дас Ӏомадаь, нанас Ӏомадаь дӀахьехаш хилча мара, дӀа мича отт из? Амма бакъда тахан цу дас-нанас Ӏодоллар фуд дийна, Ӏа кераста мотт ма бувцийта вайна. ГӀалгӀайски мотт Ӏомабейта дика ба Ӏомабича. Инглизи мотт Ӏомабе, французски мотт Ӏомабе, китайски мотт Ӏомабе, новкъа бац мотт хайча. Но хьай мотт, бусалба наьха мотт, гӀалгӀай къаман мотт бац ма бе аьнна Ӏа аьлча, А, дий хьона, из уже дӀабаьнна мотт ба из, безаш бац, сенна беза из? Хьо Ингушете мара безаш ма бац, аьле оал. ТӀаккха, дий хьона, хьо гӀалгӀа, хьо мишта хул хьо, нагахьа санна, дий хьона, хьо территориальный принадлежността, дий хьона, хьо гӀалгӀа веце, хьо гӀалгӀа ала йиш яц тӀаккха. Хьо Ингушете вагӀара гӀалгӀа ва-кх хьо. Хьона мотт хац, эрсий мотт бувц Ӏа, кераста наьха мотт бувц Ӏа. Дукха бусалба вежарашта тӀехьа из хӀама кхетадац. Кераста наха из тара валар долга хац бусалба вежарашта, дий хьона. Дукха, дий хьона, дина боккхаш бола нах, 10 шу хьалха, 15 шу хьалха, 20 шу хьалха лаьтта баьккха бола наха тӀехьа из хӀама кхетадеш бац. Кераста наха из тара валар долга кхетадеш бац. Элчан суннат тӀа хьо вале, е тӀарикъата хьо волаш вале, моллагӀча оагӀорахьа хьо вале, дий хьона, бусалба яхаш хьо вале, бусалба ва со яхаш саг хьо вале, хьона ха декхар да, кераста наьха мотт бувцар, бусалба саго ший мотт бувца бе, кераста наха дӀатара валар из долга. Хадда да. Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, хӀанз вай заманга мо, дий хьона, цхьацца болаш бола нах, дий хьона, кхыча къаман дешаш юкъе доахаш, мотт бувцаш бола нах, царна таӀазар дайташ хиннад Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه. ХӀана аьлча, дий хьона, Ӏарбий мотт кегабар кхераш. Из бицбар кхераш. ХӀана аьлча, дий хьона, тӀадувхаш дола барзкъа гаьннара воагӀаш, дий хьона, шахьаре хьачувоагӀаш хиннад, дий хьона, шахьаре хьачувайташ хиннавац. Кераста наьха духар тӀадувхаш. Хийла, дий хьона, цхьадолаш дола духар, укх бусалба наха, дий хьона, хоза хетаргда-кх ер, дий хьона, е бусалба нах, дий хьона, тӀехьа ба-кх укхун духара аьнна, шоашта хеташ волаш вола саг, дий хьона, кераста саг, дий хьона, цхьа вызывающий барзкъа дий, Ӏодоахийташ хиннад цар тӀера. ХӀана, цу кераста наха тӀадувхаш дола из барзкъа дӀа а вагӀаш волча бусалба сага, масала, из хоза делча, цун тара вала из гӀертаргволандаь. Цар Ӏадаташ, кераста наьха Ӏадаташка долаш дола цӀай дий, праздникаш. Уж праздникаш, дий хьона, цар фу деш хиннад? Хьара боагӀаш хиннаб уж Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, дале, дий хьона, укх шахьарера арадаьле, шоай, дий хьона, церкваш йолаш, шоай синагогаш йолаш, масала, боккхийча нах ба-кх уж. Жизьят хьателаш, бусалба наьха, дий хьона, моаршон кӀал болаш, налог хьателаш багӀаш болаш бола кераста нах, цар, дий хьона, киназаш ма дохаде аьннадий лакха волча Дала. Шоаш болча битаб. Амма бакъда цар праздникаш долаш дийнад цу кераста наха, мел чӀоагӀа, дий хьона, ахьлу зимма уж бале а, бусалба наьха, дий хьона, доал кӀал уж бале а, цар хӀама лорадеш дале а, дий хьона, уж цӀай дий, из праздникаш цар дездеча хана юртара арабаьха, шахьарера арабаьхе, бусалба наха бӀаргагургбоацаш мара царга уж цӀай даздайташ хиннадац. ХӀана? Цу бусалба наха из мерза далар кхераш, бусалба наха шоай цӀай дита а дита, кераста наьха цӀайнаш тӀехьа баргбоацаш. Иштта лорадаьд цу къонахаша ер бусалба дин. Цу тӀа, дий хьона, из хӀама чӀоагӀа теркам лаца безаш хӀама да, из, дий хьона, ха дезаш хӀама да, хӀана аьлча, тахан ер дувцаш хилча, ер хоза хеташ дувцаш дац, ер ала декхар долаш дувцаш хӀамаш да ераш, хӀана аьлча, дий хьона, вай фийла хургдолаш, вай, дий хьона, хоалургдолаш, вайна тӀадоагӀаш латтар а, вайна латташ долаш дола хьал фуд а, вай, дий хьона, вай сагота ца хилча, вай цӀен юкъе вай сагота ца хилча, вай хӀама тоалургдоацалга а, бусалба наха хайташ дувцаш да ер, саготал дувцаш дац. Цу тӀа, дий хьона, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер хера, дий хьона, Дала цу вайта волча Элчано, дий хьона, цу кхалнаха, цхьаккха, дий хьона, даькъе боацаш, валла, дий хьона, цхьаккха хьакъ доацаш, хьакъ доадаь болаш бола кхалнах, цхьаккха мирас доацаш, ираз эцар доацаш, масала, дий хьона, даьгара хьадоагӀаш дола хӀама, дий хьона, кхалсага дӀа ца кхоачаш, масала, кегий наха юкъе е къонгашта юкъе дӀа-хьа декъаш, е, масала, дий хьона, марагара ӀодоагӀаш дола хӀама, дий хьона, цу сесага ца кхоачаш, иштта дохадаь долаш дола из мирас лакха волча АллахӀа ер хера, дий хьона: «للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون». Из маӀан хьа, дий хьона, дакъа доагӀа хьона дас-нанас дита долаш долча хӀаман, аьнна аьлча, кӀаьнкашта, дий хьона, кегийча наха, къонгашта, дий хьона, хьакъ доагӀа хьона, аьнна аьлча, дас-нанас, кхоачашча наха дита долаш дола хӀама, наследство хӀама доагӀа хьона, маьланга ер хера лакха волча АллахӀа: «وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر». Иштта, дий хьона, кхалнаха доагӀа хьона, аьнна, лакха волча АллахӀа ер аят доссадаьд, цар, дий хьона, хьакъ хьаметтаоттадаьд лакха волча Дала. Цу кхалнаьха хьакъ. Цу кераста наха доадаь долаш дола хьакъ. ХӀана аьлча цу мираса юкъе, цу наследство юкъе лакха волча АллахӀа уж дӀачӀоагӀбаьб, уж кхалнах, иштта, дий хьона, царна доагӀа хьона цу мираса тӀера дакъа, аьнна, мел дукха из дале а, юхедиса долаш дола хӀама, наследство юхедиса долаш дола хӀама. Мел кӀезига из дале а, лакха волча АллахӀа из царна дӀадала дезаш, дий хьона, «نصيبا مفروضا», аьннад ер хера лакха волча АллахӀа. Из дакъа, дий хьона, парз даьд да хьона, из дӀа ца далча, дий хьона, къа деш ва хьо, хьарам хӀама деш ва хьо, аьнна, лакха волча АллахӀа ер хера из дӀачӀоагӀдаьд. ТӀаккха бусалба дино, масала, дий хьона, кхалнаьха хьакъ, дий хьона, лорадаь, дий хьона, цхьаккха дин ма дац. Царех лай баь бац Дала. Е царех, дий хьона, цхьацца, дий хьона, цхьа, дий хьона, цхьа лерхӀам боабеш хӀама даь дац. Наоборот, Элчано, صلى الله عليه وسلم, даиман даьча васкетех да-кх: шох дикагӀвар, дий хьона, шоай кхалнахаца дикагӀвар ва шоана, со шол дикагӀа ва шоана сай кхалнахаца, аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, даь долаш дола васкет. Иштта, дий хьона, Элчано даь долаш дола къамаьл кхалсага, иман диллача кхалсага хьал. цу нах боацаш болаш болча наха а, цхьаккха дийна дини, Ӏадати, гӀулакхи доацаш болаш болча наха а тӀехьа яьржачул кхалсага, е Даьла Элчан дош, صلى الله عليه وسلم, укх деша тӀехьа яьнна, укх цхьан хьадиса иман диллача, е хьадис цо бакъдича дийна, цун дийна, е дуне а цун ахарат а тоалургдолаш, е цхьа къамаьл кхоачам ба, е къамаьл дийна, укхунца дӀачакхдоаккхаргда-кх вай Элчан дешаца, صلى الله عليه وسلم, къамаьл. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها, нагахьа санна кхалсаго дийна шийна Дала тӀадилла долаш дола пхи ламаз дой, وصامت شهرها, цо дийна шийна Дала дийна шера байташ болаш бола цхьа Рамадан бутт, из бутт цо кхоабе, وحصنت فرجها, нагахьа санна цо ший Ӏоврат лорадой, эхас ца йолаш нахаца, маӀа нахаца, хьаьнала наькъа тӀа дийна из ший хӀама лорадеш из дӀаяхе, وأطاعت بعلها, нагахьа санна ший мара из мутӀахьа хуле, из цо раьза вой, دخلت من أي أبواب الجنة شاءت, лакха волча Дала моллагӀа йолаш йолча хьайна лайнача оагӀорахьа ялсмале дӀачугӀо аьнна, ялсмале наӀараш хьаелларгья цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж белхаш цо лорадой. Укхул боккхагӀа болаш бола кхы, иман дилла йолаш йолча кхалсага, укхул боккхагӀа болаш бола кхы бац. Цу тӀа кхалсаго ший хӀама дийна укх тӀехьа дӀачӀоагӀде деза, цу нахах дийна лораелла еза кхалсаг. Ший дийна хӀама, ший дин а, ший къаман хӀама а лорадеш дийна, иштта дӀаболхаш болаш бола кхалнах, уж эггара дикагӀа бараш ба. Цу тӀехьа тӀера дийна дӀа а баьнна, акха баьнна, со дийна феминистка я, е со дийна хьанехк даь дийна, со европейски дийна оагӀон тӀа я со, иштта дӀайодаш я со яхаш из яле дийна, цун дикагӀа да дийна шортта ший Европе хӀижрат даь, ший Европе дӀаяха дийна бусалба нах ший фитнатах маьрша битар дий, из дикагӀа да цун, укх метте дийна из леладечул. Лакха волча АллахӀо вай дин лорадолда, вай кхалнах лорадолда, вай воаш лорадолда. Лакха волча АллахӀо хозача наькъа тӀа, укх дина тӀа хьатӀадоаладолда вай. Лакха волча Дала Элчан суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀдолда вай. Цу тӀа дӀа а кховдадолда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.